doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita salhutna.
Huriani Tuhata, selamat minggu akpen patuluhon madi dasarutna. Ada orang sota mulai acara parminggu atta di Manugoton, tapasada marohata, martang yang nahohom maida. Amin. Tapuji matuhata, mari teite buku Ede nomor 40, ayat sada dohot ayat 2. Mari te hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di perbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma de bata, puji hamuma gowarna, palendes hamuma dalan di ibana, namarureta di alonganan, Jahoba do gowarna, jalan marulup-ulup mahamu di jolona. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, ajar homma tuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor mata nami, hasa hutada hami hatuan nami nasian hoi, pargogoi hami marite hite hatam, padao masian hami nasapo dan nalipe, saeto giom mahami dia kadalanmu, asa hutada hami ho hanguluan nami, manang mangolu, manang mate pe hami, marite hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Kami saja
ni Tuhata, tangyok kamu mapati ni debata, ima nata surat di panurirang Yesaya, bidu 40 ayat 10 tolu, songonom mahatana. Marulup-ulup mahamu ale akka langit, jala maria-ria maho ale tanoon, pangiar ma suara marulup-ulup, amu ale akka dolo, ay nunga diapul Jahoba bangsona, jala nunga asirohana di akka nadangolna, atong rap mengidugu mai tatu Tuhata, lau mangulau patit nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulau na khobar tu patit mi. Amin. Topo timado satana godangi diadopani Tuhata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, parasi roha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mangasahon na tigoron nami, na mangasahon na sini roham na godangido, saya si maroham midas sandok bangso nami, sesama dosa nami saluhut na, saya sungguli marohan nami, asa muba roha dohot pangalon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Para si roha jala pardengan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hobbar tu aka dosata. Jala dang dibalas sot tu hita hobbar tu aka haja totta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna.
Asini rohani Jehovah dia kana makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Tabigi mahata ni debata nagabe turpu di minggu akpen patuluhon. Ima nata surat di Lukas bidu tolu mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 pitu. Tajahama marsikat sori ayat 10 pitu rap manjahas samaita. Asa di dokma tu na torop na ropan di dihon dirina tu ibana. Hamu anak ni ulo. Isedo na mengajari hamu pasidikon rimas na rosugut. Ai nunga pola ape takke tu daling ni akahau. Otpe sita bahon do nasa au na somar parbueon na dengan jala sida bunon do tu api. Jadi dia lusi mana sida namar dua baju dilehon matu naso adong bajuna jala na upeop si panganon songonima di bahen. Gabe di dok matu nasida, unang mabuat hamu lobi sian nani aturon tu hamu. Managam-nagam do bangsoi diripu be di bagasan rohana taringot tu si Johannes. Atik BH Kristus si ibana. Rak manjala maita di tangan nado puru-puruan payason nama padegeon papungon na do emena tu sopona, alai tutungon na do urak kami tu api na soramitop. Ima sahat na martua do akan atu manghihon natane debata, jala na upepsa. Amen. Domine,
Taha tidako maha porseatai, songonahi dan tidako ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima nanti numoni si Maria, na gabe-gabean siat todi perbadia, andorang soha bubuan, ido tuhata na tumono bernit. Nama tetar paja do ibana di hau pinar silang, na tua dumanuat doru dung ditanam, na mula mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudut tu siamun di nebata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana paima sogot tu tanoon, mahu malat na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau pani alak Kristen akan nabadia, dohot dia seseni dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangolu dos sogut daging ni halak nong mate, dohot dia ngoluan nasora suda. Amin. Horas madhita salutna. Tabegima titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 12 Desember 2021. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun. Parmingguan sadarion Minggu 12 Desember 2021 di Patupa pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 tolu puluh, dohot pukul 10 siawib, dohot haton tuan, sada daya tampung di gereja 375 halak setiap parmingguan. Ruas nanaing marminggu, nunga majalo vaksin paduahon. Adorang so masuk tu gereja, jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi, dohot HKBP Rawamangun. Duk keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sudi parmingguan di Patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Pilihan tahun 2021. Ruas nong pasahaton pilihan tahun 2021 daksikop dope songon na hita anggarhon di tahunon. Holan 34% dope nong pasahaton pilihan tahunan. Mauliate ma di ruas ni Huriata naung pasahat pilihan tahunon tu akka ruas na so mangalihon pilihan tahun 2021 di Pangido dohot gomos asa di pasahat ma tu Huria songot tada hamulatiota di akka pasu-pasu naung tajalo sian tuhata. Padidion nabadia. Minggu 10 Desember 2021 di Parmenggun pukul 10 wib. Patupaon ni Huriata do padidion nabadia tu poso-poso ruas ni Huriata nanayang mabuan dakdanak laho majalo padidion nabadia asa Roma mendaftar dohot marguru di hari Jumat 17 Desember pukul 16.30 wib di gereja Uhud dibuan ma surat pengantar sian situa wek dohot kartu keluarga Huria jala di Parminggota pukul onomon di Patupado padidion nabadia tu sahalak dak danak. Rapat Huria. Mardomu tu kehadiran peserta rapat Huria dan memenuhi korum alani rapot Huria nanayang di Patupa hari Sabtu 11 Desember 2021 ditunda pelaksanaanna gabe tuari 10 Desember 2021 pukul sia 30 wib. Pinangido dohot gomos tu sude peserta rapot. Ima parhalado, dewan, ketua seksi, utusan kategorial, yayasan Sinantam, panitia Rawamangun Center, badan audit, dohot utusan Ganukwik, asa Roma madopoti rapoti di tepat waktu. Berita Natal. Berita Natal di Huriata, boima tajaha di harotas tikting di Huriata. Pelayanan akka dewan. Dewan Kononia,
Jumat 10 Desember 2021, paduan suara Ina Gloria, patupahon kunjungan tu yayasan gereja di Rawalumbu, Bekasi. Ima kegiatan Christmas Carol dohot pasahaton ka Donatal. Ima berupa boras dohot perlengkapan pamandi dohot huluan na diuluan di Pendeta Osator Simanjuntak. Dalam minggu sadarion 12 Desember 2021, ima kunjungan tu gereja Okumene Sindang Raya Cianjur, dohot kegiatan makan bersama Christmas Carol, dohot pembagian sembako, niuluhan ni Pendeta Resort, ima Amang Banner Siburian, dohot Pendeta Benhard Panguribuan. Dewan Marturia, Senin 20 Desember 2021 pukul siawib, patupaon ni perayaan Natal rap dohot Kelapas Cipinang, Marhiteon online dohot tema Cinta Kasih Kristus. Jala hari Senin 27 Desember 2021 pukul 6 wib, ima Natal marginal maringanan di gereja. Pelayanan umum. Surat penggembalaan Eporus HKBP HKBP Pusat. Surat penggembalaan Sian Eporus HKBP taringo tu aka aktivitas doh kegiatan ni Huriata boi mata jaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Tu hatama na mangalehon gogo dohot hahi pason di ruas ni Huriata lao makobasi gerejata bangso dohot negarata gabe hasangapon di Tuhata. Seminar Pemberdayaan Perempuan Partohonan HKBP. Seminar Pemberdayaan Perempuan Partohonan HKBP 2021 nunga di Patupa na di tanggal 2 saat 3 Desember 2021 na salpo. Rekomendasi na dihasilkan di seminari boi mata jaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Titing nanang berbagas. Titing paduahon. Neng majalo pasu-pasu perbagasan ma Joseph Danovan Sihombing, ruas ni HKBP Rawamangun, wik kayu putih kapling Polri, anak ni Amata Sarli Victor Sihombing, tubuh ni Inata Landus Boru Situmorang, dohot Orwana, Marisa Ovani Malau, ruas ni HKBP Rawamangun, wik utan kayu manis, Boru ni Amata Simon Malau, tubuh ni Inata Aan Fatimah Boru Sitanggang, pamasumasuon hari Sabtu 10 Desember 2021 pukul 8 wib di gereja HKBP Rawamangun. Neng majalo pasu-pasu perbagasan ima ailo Jukwenaneka Ciduben, ruas ni negara Santo Mark Cathedral Church Isu Awa South Nigeria. Anak ni Amata Abel Nubuisi Nahinan, tubuh ni Inata Caroline Nem Koman Ilo, dohot Orwana Ari Asih Boru Sitorus, ruas ni HKBP Rawamangun, wek Pulau Asam, Boru ni Amata Wapner Sitorus, tubuh ni Inata Situa Herminianti Boru Srait. Pamasumasuon hari Jumat 24 Desember 2021 di gereja Santo Mark Cathedral Church Isu Awa South Nigeria. Tuhatama nama masu-masu paripeon nasida gabe parserepon ni nadenggan di tonga-tonga ni Huriata tarlomui di jolo ni Tuhata. Pilihan dohot udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naong di parade ni Huriata. Di pasu-pasu di batama akka barita masa dohot ulaon akka sipatupaon bayan sangap ni Goarna. Songonima tikting di Huriata di minggu sadiarion.
Ameni di batana sumurung, sian saluhut na parrohaon, imana mangaramoti ati-ati doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita saluhut na. Suaksoni hamu nadison, dohot nari bagas nabi nama dohoti ibadah marhite live streaming. Selamat apemma dihamu saluhutna. Hatan itu hatta nagabe ojahan ni jamitata di bagasan minggu apenon imasian buku ni si Sepanya. Tulu ayat 14 sahat rodi 20. Maria ia maho ale boru Sion, marolop-olop maho ale Israel. Marlas ni roha maho jala marolop-olop sian nasa roham. Ale boru Jerusalem. Nunga diucat Jahoba uhum natuho. Nunga disiap pemusum. Ai Jahoba raja ni Israel do di tonga-tonga nami. Dang be idaomu hinamago. Di arina sasadai dohonon ni halak matu Jerusalem. Unang mabiar ho ale Sion. Unang paleduk tangam. Ai Jahoba de batam do di tonga-tonga nami. Ulu balang si leo tu adu ibana. Marlas ni roha si tutu ibana midaho. Ohom ibana di bagasan ha holongon ni rohana. Marulup-ulup ibana mardongan puji-pujian midaho. Ala nagodok roha akan naholang sian luhutani papungok kudo marharoroan siak odonasi. Akan nani dodonan ni hahurahon sailaon. Idama marlulu maau ditikki nasada-sadai. Dopak sude akan na mangarupaho pamalumokku mahala na mekat jala papungupungokku halak na pinabali. Jala baenokku nasida gabe puji-pujian jala marbarita di salhut tano hahurahon nasida nasailau. Titikki nasa sadai togi honokku mahamu mulak tutanomu, laos pamukngokku mahamu isi. Ai bahenokku mahamu, marbarita jalagabe hamulaun di tonga-tonga ni salhut, akka bangso ni tanoon. Ia duk upahulak akka natarbuang siak kamu. Tujolo ni adu pamuna. Ninna Jahoba. Ima taha. Selamat apen na patuluhon. Ima sadarion. Jadi molo apen patuluhon. Na manggobarhon lasnirohan. Manang jauh-jauh. Asa marlas ni roha marulupulup. Jadi somal na memang ang warna nililit sa sitong na merah duit. Molo warna merah, ima semangat asa marhusor hita, sian arsak ni roha, muba gabe las ni roha. Jadi molo adong namar baju na merah di sana teh. Warna merah patudok kamu. Nah, nabui do hamu marhusor. Ate molo adong nan didodonan pikiran na alanya ka arsak dope ate.
Jadi di minggu papenon ikon madok dohamu dan ngolo biau ibagasak kasusahan ate arsak balang di dodonan ya kepikiran ale mau tabereng warna narara ate ingok mamang inang na mangojar hita di nungabe tading ma akka arsahi nang besay di dodonan akka pikiran hita nagabe mangabati hita sa marlas niro ido na pinatuduhon. Jadi tutura te mabbegeon. Waduh tutuhitan na yang marlas di roha. Songonod do piao. Marsak do piao. Gali do piao. Pama benokku makalupahon. Na hinaholongan ni roha nong manadiko nao. Anak kokku duli-duli do pe ngalao. Sayoma na maduduni. Ido benan somal na julu dihita batak dihitaan molo oding keluarga manang nahinaholongan ni rohana. Saya di baendo dapatan na ulus ahadu tahe ulus tujung bi. Ima patuduhon na di bagasan arsa. Jadi yang go ruhut na dihitasa butun na mangidotik ki dope. Adong dope tiki asa dibuka 7. Ate, olo do sebulan ni ate. Paling lambat ate. Ale yang go nuaing ate. Di ambulans dope bakke nunga dibuka 7. Ate, lasmaro hatta. Jadi asa unang bela patan nanakin di bagasan arsa ni roha. Tohodo ini an, ade, alay sa betul na halo na mangujari ade. Olay ko bukaw tujung di Kilaw Borhat tudian. Nah, si pata mo sinukun na tua-tua bahasa songonon atoy mamang ulos sadari masuli inna. Tapi kon rodo peniasa betul na hula-hula dong tubuh ditiki naneng roate. Ada yang gunuaing nunga pas. Mau lihat mak mau lu bisa sudut porsiaun. Ba mau lihat mak mau lu buih atau pate. Alai si pata mu amang inang. Kenyataan nadak songoni na pinatumutumu. Pinabigi-bigi na nidapoton. Ay bahasa dang marminggu do peho. Bahasa dang rodo peho marsaor. Madamang takka lupa do peon na marsak do pe. Ayo lo sampai 3 bulan. Adong nang 1 tahun. Jadi kasongoni do bah. Ima horwa realisme. Kenyataan ni prasata te pakilalatta. Songon di bagasan hajol mau kita. Alay molo ni suarahon waeng turpuhon. Maria iya maho. Marolo-polop maho. Itu jauh-jauh nuaing ate. Jadi amuak kamang inang na di bagasan arsat nuaing begi hamu. Jauh-jauh ni tu hatta marhiti hatana sadario. Nah, molotuk sobo ipe lapatan na tor di patuduhon alay di bagasak kahoho memak. Lapatan na idot nakibisi ohom maho. Yang nahom lapatan nagabeso sudi. Alay di bagasak kahohomon terus makatai. Sudi bata. Jadi ahalaw na mangojari. Na mangihuton ni nalas ni roha ima sada pilihan tui. Nah di bagasat pikiran ni hita. Jadi adong lapatan nanakin satabi utok-utok ni hita jolmaon ima na sangat mengagumkan manghihuton penelitian nina adong do di sarap utok-utok tahun ima sensor. Sensor alat sensor nina di sini bekerja na mangulahon jala na mamutuson.
Taringot tu ahado nata adopi, ahado nata pakilalahon. Ahado sabutulna na tabereng. Adong di sarap sensor guar. Nah, sipata suku-suku do ita mula adong akan amarsa roa terus-terus ay naso mangula do sensor. Adong sarap di bagasan ahat tahun, utuk-utuk tahun. Yang bisa mensensor sudi akan nata bereng, akan nata hilala, akan nata adopi. Nah, adong sensor na ini. Nah, ima luar biasa na. Ima nama pabuaw mangurupi hita. Lau mamilit dia. Toktong dope maoloho marsak. Manang boy doho humusor. Sian arsakmi. Gabe marpakirimon uhud marlas niro. Ido nanidok nandisi. Jadi lapatan na nakin. Sukacita marolopolo marlas niroha. Itu adalah pilihan. Nah, jadi sadarion. Boy doi. Perasaan nasongoni saya dong dope dihi. Puasa. Jadi nuaeng kita mang terus dope hita, songon na mangolu di bagasan situasi perdosaon dope. Jadi salah satu akibat ni dosai. Ima somal dohita. Mangolu di bagasan hangaluton dohot haluja. Imana nidok nadison. Jadi kita murado hita marsak. Murado hita lapatan na mengalami mengadopi hasusan. Alai hasusan ini sebetulnya na wajar do. Si taononi nata adopi wajar itu datang. Nah, di bagasan nguluton. Alai memang dohonot tado. Tang namura mengadopi hasusan do penderitaan. Jadi jangan digampangkan. Itu nanidok nadisi. Jadi bukti na. Torop sopi gado halak na meresponi kesusahan do penderitaan na keliru iba. Salah nak kisong na udohinak. Salah cara berpikirna memahami dan menghadapi kesusahan, tantangan, gangguan, ancaman di tengah-tengah ningudu. Jadi alanido taida ma. Adong do halak nalari siap persoalan. Maporus ibana. Jadi dang robe lapatan nanak kindang di patu duo bedirina tulungan na. Tayo lan margudok pong may ibana di kamarna. Lari dari kenyataan. Jadi bui mayamang inang. Nama dele ibana. Tungi. Adong sape nama nikot. Bunuh diri. Adong muse nama porus. Sia tonga-tonga di baju ajabuna. Keluar. Minggat dari rumah. Nah, adong muse lapatan na. Cara-cara nihalak melarikan diri siap penderitaan manak siap persoalan. Alai itu merupakan cara yang keliru. Nah, alania mang inang adong dope halak lapatan nanakin namat suadaon. Penderitaan dok kesusah. Jadi alania kanta kuncina songonon. Adong do halak memang sedang menghadapi bisnis yang mau kolaps. Adong do lapatan na parkarejuan na. Adong do menghadapi persauran na di keluarga. Nah, masih borati bedot sudi.
nang dihita. Ana alai adong manang siya tongat-tongat ta naing masuk mangalihon pangurupiyon. Alay juta dohala membentengi diri. Itu. Manang ngolorodongan na, dongat tubuna, ula-hulana, lau mangapuli, lau makatahatai, lau lapatan nanakin diboto do, namarsa ibana alay tarojar ma di bagasak kolong akadongan na, naing makatahatai, masuk mangurupi, mengadupi persoalan ini. Alay juk ma menutup diri, jala juk may mana madok, I'm fine, I have no problem. Mulu sinukun, abado sehat doho. Las doroham, marsak doho, I'm fine. Jadi itu na jot adong jol mana songoni, alapatan na adong dope musehalak, jatong-atongat ta, moloroy ba na problem, ro masalah, ujung na gabi menyalahkan, ahado na disalahkan. Bisa saja dia menyalahkan dirinya sendiri. Lapatan na teh. Ngolo songonok yak kubain. Dak songonok yano. Molo burju nakikuadopi udongani amat taon makatai. Dak songonok kabe muruk nio. Kabe disol-soli dirina. Jadi menyalahkan diri sendiri. Dungi adong dope halak lapatan na menyalahkan halak nasing dongan na. Halan yom mau tahe. Halan isyanu mau tahe. Adong dope halak lapatan na menyalahkan keadaan. Ima acugari nama soroon kopit buria puson inna kan. Tiama magon inna kan. Menyalahkan keadaan. Daksong nonon. Inna adong dope lapatan na menyalahkan masalah-masalah yang ada. Dungi ujungna sahab maibana matswadahod debata. Dang adok ko Tuhan bahasa songononaw. Burjudo au songono. Alay bahasa ikon adupak ku songon. Gabe Tuhan disalah. Jadi amang inang na pinangido na dihitan wae. Lapatan na buhado hita menyesal. Betul, sah-sah saja. Alay dung manol soli hita. Tatadama adong haurangata. Disima hita harus move on. Marhusor. Tadikko nih. Ido na nido. Banyak orang yang tidak bisa move on. Nang boy mana marhusor. Olad di situ terus. Nah, jadi amang inang. Lapatan na. Kita jangan terikat kepada masa lalu atau masalah. Mengingat dan mengenang masa lalu itu perlu. Tetapi jangan kita terjerat, dihurung, dibatasi oleh masa lalu. Apalagi kesalahan-kesalahan. Jadi percuma dong dibata. Nak perarado sam. Songok kasubba botarro benok ku songon. Porsia dohamu na disesa di bata dosa taganuk hari Minggu. Porsia do. Ido benar dong mangido hasisan di dosa do ampunat kita. Di kebaktiat ton. Ido nata pertahat to terus di HKBP. Di hurian asing dangan dong be. Hai pamago. Alanyaha. Cukup mainin na lapatan na nakin
Di tangiak pamukaan. Jadi mololawa hamu marminggu tu akagurian na asing-asing ni hita KBP. Jangan dong hasesan di dosa tang yang hasesan dosa. Alai di bae mai di tangiak pamukaan. Jadi sebetulnya hita ikon adong do hita lapatan nanakin ro. Tule bata manol soli dosat. Yala yakin kita na dise satu hatta dosata. Keyakinan kita itu iko patar patudonota olo hita paturehon dirita. Ido na didok na mengalami pemulihan mahi. Jadi amang inang gajak pehubai jo pembukanon sebetulnya wado hita meresponi asa bo hita majalo nakin marlas ni roha maho marolo polok maho ima hata ni debata marhite panurirang sepania tu ala Israel disada partikian nasida disada harajaan disada raja nasida berkali-kali disediatiai dipasingot aka panurirang ido bangsa Israel lumobi rajana asa unang nasida torus di bagasan na mangulahod dosa makalupahod debata. Alay jot terus iben nasida Roma debata di padat ma ikon uhumokku hamu sude. Alay langsung madidok debata. Satokin anggiap mubahamu. Jadi marhiti omma keadaan nasongonomma jauh-jauh nasongonomma. Panurirang sepana majuhon. Ida hamu jo padan ni debata. Sakap na nalenggani. Rohana nalenggani. Molo di ngotamui di tiopamui. Patut dohamu marlas ni roha. Patut dohamu marolopolok. Molo pianok kamu di bagasak kabuangan. Ikom madabu upu ala ni pangalahomuna. Ala nasodiat tu siamu dang macalo hamu. Uhumokku mahamu. Alay satokid dui. Satokin na di son lapatan na manungguli hita. Asam marhite keadaan-keadaan penderitaan nasusan na talupi ang giat tatadda di bata. Tungmubah hita. Hatokid dui di dokma. Patut dohamu marlas ni. Wa manginang yalami hamu do galupari. Proses nasongoni. Nah, jadi jol madaong. Konsentrasi ibana marningot mamereng akka hasusan nai. Alay, lupa ibana tu padan ni debata. Manang ahape na tinaommu. Manang ahape na nialupammu. Ahape persoalammu. Ahape na madodoni ngulum. Alay yang guau. Tok tong do makkaholongyo. Jalahu palua ho. Urupi ho. Udongani ho. Odo jut na lupahi. Jadi saya yolan. Terjerembab. Terhurung mapikirat tahun. Tubagasan hasusan na taalupi. Nah, alani amang inang dipangiro mahitan waeng di son. Molo di tonga-tonga ni proses na songonido pehita di nguluto. Aha mananaeng parsyajarata sian keadaan ni bangsa Israel di hatiai. Di son dipangido tuhita ima sada las ni roha manang olupolup ima padan ni debat. Jaji ni debatalu itu. Dapatanna pasti dui. Kala terbukti deh. Anggo halak na porsea. Pasti mengalami. Pasti dia bisa melihat ini. Janji Tuhan ini. Mengingat.
taksai storus samu di bagasa padilian hasusani alai margogo dohamu donganakku dohamu. Jadi jok do lapatan nahitate ngata alami muladong dongan marsa sampai don tunatangis. Sipata lupa do ibana buatan ini patut wajar. Nah di son mahita berperan tadi mengingatkan ini. Kristen doho, Porsia doho, nang di tonga-tonga ni arsakmon, di botol di bata, jalan di dongani di bata, jalan ngadi lewat di bata gugu tuh noain. Mangalupi. Nah itu janjinya pasti. Memang adong donin na ahli mencatat 7.000 mah. Janji ni di bata di bagasan Bibeli. Alai lapatan na adong do sebagian sudah terpenuhi. Nggak digohi di batai. Alai adong do penaso digohi di batai. Nah ini yang harus kita perjuangkan. Alai Tuhan ngamartangnya ngaunai papocoro hakuna jolo. Ikon las dorohak. Ikon taruli dua usongonon. Perjuangkan itu tuh. Itu na janji ni debata. Jadi dengan keyakinan na tegu, Romai sian na paimahon, aroro manang pemenuhan panggohan ni janji debata. Rodo au musepa 2 halion ninak. Pasti. Dia sudah datang. Dan akan datang lagi. Dan terus mana dak tadi konon nahita. Lao peau mulak tu bagas ni damang. Alai pangiduokku don no todi porbadia madongani hamu. Tidang di tadi kod dibatai. Todi porbadia doho hatakku. Ini natuatai. Ima lapatan nanakin lasni rohat. Itulah sukacita kita. Itu kegembiraan kita. Ale tutudang boy secara fisik, dapat tuduhoni langsung. Ale di bagasa kaporsyauta. Totong lupa hita madok. Ale Tuhan di bagasan arsak masalah dawa lupion, urupiau Tuhan. Roma ho Tuhan. Nah baru napaduahon. Janji ni debata alak na marlas di roha, ima na nidok na dison, itu adalah katu kepastian na ikon masa dihita, di tonga-tonga ninguluta. Sukacita itu datang dan dapat dirasakan. Dia kahalak na pahimahon. Boy hita marolop-olop. Marlas ni roha nak di bagasan keadaan apapun itu hanya bisa dirasakan oleh orang yang menanti dan menunggu. Ale molo lapatan nanaki nadok sahala di bagasan dodoni mana dan ngadok pengharapan na dang oloy mana paimahon dak sabar ibana itu tidak akan merasakan sukacita. Itu nadirok nadisi. Jadi gudang dohita lapatan nanakin menginginkan segala upaya-upaya asa hatop. Hatop manian terjadi. Hatop manian nahu pangidui. Dilew di bata. Tidak. Lapatan na Tuhan itu juga berkenan. Asa tak adopi proses di bagasa partikian. Ate. Ay melorohi tali Tuhan. Leon mapesawat wow sadarion. Rotu hatta di leon. Ida buo tu jabum. Wado. Hah? Kailangan dong begunaan at pangidu yate. Jadi Tuhan itu bekerja dengan segala cara dan sarana. Dalam proses waktu perkenanannya. Dia lusiduhi. Itu sipata mula makatatai kita dongan perlu mangurupi bana. Lapatan namang taida majo proses. Ditikiro hita pajupang
ima arsa. Ale molo boy hita nakin pasaton hatan ni debatado janji-janji papocorohana mulai maminar pamereng. Itu kita proses. Nah selesai? Belum selesai. Ale semangat dia sudah tumbuh. Hidu na perlu nanakin adong lapatan nanakin mangapuli mabuan akalas ni roha. Tang mungkin hita adong halak na nekatop instan gowarna. Perlu hatu-hatu. Ujungna diulau manasala. Diulau melanggar hukum. Alay molo ibana nanget-nanget bertahap nepai mahon uhub mangulai ibana. Itu adalah janji yang pasti. Napatuluhon. Molo dijowi ta sa marlas ni roha hita. Marulupolop hita. Tongon nahudok nakin itu adalah pilihan. Ate amang inangda. Gabi matua hita. Gabi lapatan nanakin gok akka hangaluton. Ingulut tahun itu pasti. Ate, adong dohamu na terus martahat di umur 50. Kan? Mardalat dong ulut tahun, jadi gabe matua hita itu pasti. Tidak ada orang yang bisa mengelak itu. Alai na gabe marlas ni roha margogo hita, kuat hita itu pilihan. Anong do si patah halak marumur 70 20 tahun ima gopis. Ali adong do songonawon wae nga masuk tu kepala onom nga mulai ruhet. Jadi menjadi tua itu pasti. Alai naeng margogo do las rohana itu pilihan. Nah tong waing diperhadap podo tuhita dua pilihan waing. Molo marsak doho di ngolumon. Alero uhum ni debata. Manang ahadona dirasako. Molok tung gajak pe umurta. Ale oti tadi bagasan nakin uhuman ni debata. Alai molo didok di sodihita iko piliotta ma proses nakin naing marolo-polo pau naing marlas ni rohau naing semangat tau. Lapatanna itu membutuhkan waktu. Nah, mang inang, karena itu tidak bisa cepat dan instan. Ikon ahadunina pasomal-somal madirim tuha daulat. Itu. Jadi pasomal-somal lapatanna beribadah terus. Terus setia mengiutot Tuhan tai ganupari mabigi hatan itu. Nah, jadi alania mang inang dison mahita. Mau sedih terus. Nah yang di bagasan arsak ko terus. Itu pilihan. Nah yang marlas ni roho marolopolop. Itu pilihan. Nah alania mang inang. Perlu hita. Bagaimana kita bisa keluar dari setiap persoalan. Molo du keluar hita, saya hita dao. Pengalaman mirap dohot debata, pasahap mamusia itu dongam. Apuli ma dongam. Hiburlah dongam. Ima ulaut. Jadi do bendo do kalak nang marsait mana pihak di podoman. Manang di rumah sakit mau lupa jupak kita. Lausibana do marjamita. Boy bana bersaksi patorak. Jadi meskipun kita lemah sakit kita itu bisa kita pengalaman kita itu bisa menghibur orang lain. Lalu mengalang gogo halak naas. Alani pilihan kita. Marulu-pulu. Di bagasan apursau. Di bagasan lapatan na rohat. Ido na mendorok kita. Managam, makirim. Di bagasan las ni rohat. Damit. Jadi oras matuamu akan nama tua. Naung gajang umur. Ate.
Alay ingok mamang. Ido pengalaman ni si Daud. Ate, ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami. Tudinin na, boy do tolak palak, ngolotuk 70, 120 tahun di eahi umurna, alay upana torus do, hangalutod dohot, halujao. Artina na paingotok kita, adong do torus hasusani. Saat saya mulai metota satu nama tua hita, saya lupa terlalu. Alay pilihan bagi kita, Tuhan, saya mau bersuka cita di dalam. Naeng marlas ni roha umak kiring. Mau lihat ma Tuhan, gajang humurhu, nakpe songon na maolah umardalan, alay boy do piau manaupoto, madapotoko, rotu garija mambigi hatam. Itu semangat kita. Jadi selamat apen ketiga, ate, ingok ma, ate, Tuhan itu terus mengurupita marhusor. Pardalanan ninguluto. Sian hasusan, angaluton, alujaon, sahat tuna marlas ni roha hita di tonga-tonga ni. Amin. Mulyati ma Tuhan di pasak roha nami. Odo de bata, nasay madongani hami, mangaleong gugu di hami. Di pasungguloko tuhami di minggu apen na patuluono. Asa tung marolopoluk. Jala Maria iya matod dinami. Di tonga-tonga ni pandemi 10 nang di tonga-tonga ni akka problem do masalah na huadu pihami siganu pari alai hot do padamu donganamu jala leonomu do gugu bisuk do hot pangapulio dihami. Mau lihat ma Tuhan. Tagamon nami, jala boton nami do Tuhan, kadongan nami nama tua, akka ama ina, nang anak kon nami, na di bagasan agalion ni, ala ni sahid. Uwa kami matuo, inang sianipar, Nurmani boru si Hombing, si tua Erias Huta Barat, Reynaldo Aritonang Nyonya Huta Barat, Inoria boru si Majuta, Kesiana boru Tapubulun, Uttor Mulia Pajaitan, Padapotan Hutahayan, Anggun Borumani, Nyonya Tapubulon Borusi Majuta, Tupal Nainggolan, Benny Daniel Marpaung, Nyonya si Marmata Borusi Mangucong, Nyonya si Tua Marbun Boru Nainggolan, Ferdinandus Tapubulon, si Tua SP Hutasoit, Luise Borusi Regar, Nyonya si Mamora Boru Pajaitan, Nyonya Siahan boru si Tanggang, Florida boru Manalu, Las Maria boru Pajaitan, Naomi boru Siaturi, Andar Sida Balo, KM si Hombing, Nyonya si Majuta boru Napit Pulu, Dame Erlina Sinaga, Nyonya si Tua Nainggolan boru si Lalai, TP si Majuta, Nyonya TP si Majuta boru Napit Pulu, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Maruhum Tabunan, Suak Songinang, ama nami padita resort nami di akka hagalion ni pamatang nanuaing say homa na pamalupot saluhut na pos roha nami na say pasupasuomu akka ubat dohot akka na pinangan na. Moliate ma Tuhan pinuji pinasanga mau dibagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan
udutima acara padidion usahalak poso-poso. Arete mahita nomor 146 ayat 1. Nang tardiri Martang yang mahit. Ya Bapa kami yang di sorga, kami datang membawa anak ini kepadamu. Kasihani dan terimalah dia menjadi anak-Mu. Berkati dan kuatkanlah dia di dalam perjalanannya menuju kehidupan yang kekal. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Saudara orang tua dari anak ini yang akan dibaptis hari ini. Dengarkanlah firman Tuhan Yesus. Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan. Tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka, akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata, biarkanlah anak-anak itu datang kepadaku, jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya. Lalu ia memeluk anak-anak itu dan meletakkan tangannya di atas mereka. Ia memberkati mereka. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan. Aku percaya. Jawablah pertanyaan-pertanyaan ini. Apakah saudara menghendaki agar anak-anak ini dibaptis ke dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus? Apakah saudara bersedia membimbing anak-anak ini agar mereka mengetahui dan melakukan firman Allah? Apakah saudara bersedia menyuruh anak ini ke gereja dan membesarkannya dalam pengajaran Kristen Protestan agar dia menjadi anggota jemaat yang hidup dalam Yesus Kristus? Jika demikian, marilah kita menyerahkan dia kepada Tuhan melalui pembaptisan.
martang yang mai. Ya Tuhan Allah Bapa kami dalam Yesus Kristus Tuhan kami telah menyerahkan anak ini kepadamu dan engkau telah menerima dia menjadi anakmu melalui baptisan kudus ini. Agar dia menjadi warga jemaat Kristen di dunia ini dan menjadi pewaris kehidupan kekal. Curahkanlah kasih-Mu kepada orang tuanya, kuatkanlah dia mendidik anak-anak ini supaya hidup sesuai dengan kehendak-Mu, agar anak ini bersama-sama mewarisi hidup yang kekal. Amin. Mari Mahita nomor 100. Dan apalah palang ras roha alat datar riau. Alas niro. Ai di si bolong rawa. Sahak mapeliat tatu di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut sileo-leo na linggan do nasa ulibasa na mauli utus. Upasat hami masian na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolum. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasyak kami pilihanon. Pati buluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sililumi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarm. Say Roma arajom. Say sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapar. Sesa madosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami siat pangago. Atong patok tong maroham tu di bata, jalo hamuma pasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di dopakko Tuhan de bata mabohina tuho, jala asima rohana midaho.
Isondak ko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homma damena tu todim. Amen. Songon gati nama si jalangak kita kami mewakili padita nadong di uriaton do parladu dohot nakin para gedda pajatiting do kolektan duaksoni nang akka parede do pemusik do multimedia pasahat tot Tuhan. Salam apen ketiga. Oras marlas ni roha mahita toktong. Amin.